Y voy a dedicar este tema para Carlos y su esposa Araceli, que nos acompañan desde la delegación, desde la delegación Álvaro Obregón. Vamos a empezar a bailar, dice. Sobre la rueda. Dale con sabor. Igual chipotes. Comparsa. Los compadres. Dice, ¿cómo se llama? Dale con sabor. Y ahí van velitas. Y con Don Caimito. Y ahí van velitas. Llegan los piqueteros, el zurdo y el cien. Y ahí va el santanero. Dice, ajá. Hoy nos acompaña desde la colonia Morelos Temido. Mi gran amigo Juanito, Disco 20, allá en Tepito, dice, llegó Arturo, Oscar, inseparables de la reforma, ahí va para Eri, llegó la Juventud Manía, aquel de MTV, dale con sabor, ahí va para Chanclas, Cindy, el Chulo, Priscila, Yara, San Juanico, para Oscar Conga, ese Santanero, ese Bolita, para Luisito, ajá, ya llegó mi manador el cubano, con sabor, ajá, llegó el Chita, con los burros nuevos, a Cuescoma, para Juanito Paletas, llegó la banda de Iztapalapa, la doble A, la doble S, llegó la banda de la llave, el Pite, el Erizo, Alan el Majarito, llegó la familia Romero, llegó mis alcanzas gatos, llegó la gente de la Asunción y Iztapalapa, Arturo, dale con sabor, para el Omarcito, dale con sabor, allá, allá. Llegó la banda de Ciudad Neza, el Maggi, el Tony, el Orson, el Mode, Ivana, Olvi, échale sabor, allá. Se llama Momoncito. Esa noche desde Coajimalpa ya llegó Julio, ya llegó Juanito de Iztapalapa, ya llegó mi compadre de caballo, ahí va para el Iván y la banda de la alcancía, ahí va para el Iván, dice, viernes 6 de octubre, Santa Cruz Marihualco, la conga de corazón, chicos conga, la Yali, la empresa, el cubano, el audio, Daisy dale con sabor, lo de la tercia loca, San Dieguito, dale con sabor. Hoy nos acompañan los 8 compadres desde las Ramas Villán. Ahí va para Juanito Paletas. Ajá. Dale con sabor. Pedro Pérez es la conga. Esa noche desde Cuatro Vientos y Zapaluca. Hoy nos acompaña Pablo Montiel, la conga de corazón. Y ahí va el vampiro. Los 8 compadres. Allá en la Ramos Millán. Hoy nos acompaña la doble S. Para la doble A. Las 2 anitas. Ajá. Dice, para $49. Santo Domingo, Coyoacán. Échale Uriel. Chicos Coca. Dice.
el Locos, el Chilacas, el Perico, el Tau y el Vampiro. Toda la banda de Reclusorio Oriente. Allá nos vemos con nuestra Virgencita Peregrinación al Reclusorio Oriente. Miguel Luis Salgado, los Pompis. Toda la banda de la llave. Dale con sabor. Sabor. Ya llegó la diva. Dale, chico. Ya llegó la diva. Allá. Dale con sabor. Ajá. Emperadores de la rumba. Ya llegó la secretaria Sandy. Dice. Ajá. El perro. El camote. El toro. Arturo. Llegan los ensegados gatos de la Asunción y Zapalapa. El perro. El camote. El toro. Arturo. Gatos de la Asunción. Bailan de la unidad del Rosario. Llegan mis salgados, los niños de paz, para rico. ¿Qué? Sabor. Gana el piano. Para el vampiro, José, el coqueto. Carlos, el pelón, Chicoche, los 8 compadres Ramos Villar. Tenemos saludo para el Tejón. Ya llegó el Tejón y la banda de Ejército Constitucionalista. Ajá. Dale con sabor. Ya llegó el negro para sonido negro de Santa Marta. Ahí está la señora Lupita y su esposo. Con mucho amor para el Ube, la pequeña Melanie, para Julio, desde Guatemala. Saludos para el Sober, el Tony, el Memo y el Oso. Llegó la banda de la 10 de mayo. El Ube y Lupita y su motor. Ajá. Te hubiera negado que te la robara para que te compraras otra. Allá. Cierra lo que hagas. Dice. Algo para la diva. Y mi niño Río. La diva 7. Allá. Hoy nos acompaña la señora Araceli, su esposo Carlos, delegación Álvaro Obregón. Ajá. Échale chipotes, los compadres, César y sus pirujos, chicos conga, emperadores de la rumba, la secretaria de los sonidos. Hoy nos acompañan mis llegados, la organización Pompis. Allá nos vemos 28 de octubre. Ajá. Díchale. Ahora es otro muerto para mi compadrito Kirby Zárraga y Jesse Vargas. Dice. Ya llegó el chino, Orlando Caracoles, Claudio. Queremos saludar a las dos amigas.